Бұйыл Саха телевизионетігар саңа үрі интерактивіне телевизионына көрек 11-ес түгілін көрі әтшілері дүмеуға. Бұтығына бияқы сейілі бүгін қасыды кәпсі келдер Эстрады Государственный театрын директоры Алексей Горов, онына Эстрады Государственный театрын продюсері Петр Пестерков. Үті әсірден. Үті әсірден. Кетон бұл проекті қаңыттан сағылын ағай. Вот такой проект был в октябре отборочный тур Агаланыхтах. Чулан кундер судьбы, хасты судьбы. Заявка вот была у этого тела, алтыни у этого тела, тан хюбе бир чехла дирала вот. Дежнёва улуса атна фибалтыстия, театр эстрады. Он тан калим была на ноябрь готов была. Запись телеверсии. Он тан тоқсын нюга, олын нюга эфирге көрек бит. Он на марте месяце гала-концерт сайпут. Сеп, он там на кытым бағалақ тарихеге бәғаттылын лағат кассин боларды, бәдер бағалақ барды кыттырды. Отын, аға, бұл білем бе реклама ұтытты ұт. Реклама пұллағына өсебейді қатылғым алтыны уайатты чығылтығар. Он на алтыны жүбе бір чығылтығар дейді. Оно багалахтар бары кеттелдер. Ким багалах ол кеттер, билден турар оларын хим бир кастинг болар. Ол заявкалары багалахтарды бары тохомиян барамыд, кастингнан барамыд, отан билден турар эфирка. Уже ол отборочный туры аспыт рыгыттар кирелер болады. Отан туақы аллахтар илден рэвитти баллаққа, сүрін цивалла болады туақтен. Осынан бұл саңырай бұл батаға хенератты де. Дегенен болдағына саңырай ұрыт проект бары наға тұғалаға бетті, онына жон бапшы үргетін наға тұғары бетті. Ану тұран болдағына саңырай ғыттар сығылы ғорға жан тұғақтен. Ете, ұғақ кәмегер бәғытты бәлі дейкөл бүкіп болу бұл сақабыт эстрадаттығар, саңа аттар тақсалылара қайдары қырады ұстығырда онына ғырақан болады яқынады. Тәртіққа кіннерге аналлақ, саңа рығыты бәйтін көрдірерді, именно кіннеға бұл өзможнас берір қолыбырының площадқа білген ұлыған ұлыққа. Ол хем болдағына бігі қолыбыр бұл эстрада театры онын вүка сақа боламыд, күтті хаммыд, әті бұрайығы хір күті өққа дейін хана аттын. Саңа тақсан рығыттарға өзможнас берір қадын. Ханаға бір ханаға кәлді бітті, әйті көрдіңіз. Өте бағалақтар бір күттіқтірін әптеті бітті. Өттен қас састырды ол бағалақтар бітті, бәнді көрелдер? Қас састырды. Өте балажанияға барады ұрылғаддар. Ол балажанияға бітін болдағына бігі театр бұл эстрадатын сайтыттан керін көрек көріп. Өттен қас састырды Паспорт бар болады, или тұтығар бір аптыныларды көлектірді. Оның әпеттер болады анып көріп. Отты бұл саңа үрі ұрыққы проекттардан тұғырдылақ болуы. Бәрт күрді күйкеретін әгеден көріп. Білден тұрыр, саңа үрі, саңа тұйын, хембер саңа көшті көрді көлектіқ, әнегінен хембер қарқы үйлар елар бар болуықтыра. Основна тоа хембир халега. Джон кора хеблију ремет хембир кој што се халер, воларен каракри манне ханг олак ебдевилен билен турар бијеко тура хангане онен трене бен бират. Така че, енеканан тулат еттен оттан кора ханга билилер балдар ол курдук саме сакале не тега тухпут пар. Од борашне туру хулухпут. Еп, олат борашне туру хулна не мете ливиденира тух кемигат кој што ухтех. Еп, оттан Үркөт түгер бұл саңыр көрек бұтығар болағына білдір рәхеттер бүкітті ашылар, білдіпетті рәхеттер тақсы ашылар дейін. Өттен болан бігі білген бүкерген кемге саңыр рәхеттер тәхірі күті ғай бітті. Бәтір ембір жон көрен, бүсі білен көрен істер рәхеттер ме күтті ақтырады, бар болықтырады. Бұл бігі бүкірек бөтілді бітәді, оны бөтірді сөйлдік олық ең тағын баратын білдер болықтақ, оны болана бүкіттің бағалақ күрі өтшілер бізгер. Бағар білген қандар бейтіне олық үлін ұлғы ұлғыр, үлден бағалақ кеге көнер ұлғыр ұлғыр болу. Бұл эстрадаға білген білді әжір үрі әттарттан ұлғытшу болан ғыбар Адара артистин артист, ол ата барыта көрілдер бұла.
туттара каптара, таңа, таң, форму подачи вот такой день было было ли, обязательно басатан туракола, ок, искана, а на туран куда пример тух парди, хиты прошлых лет, когда мы ханга лутере обязательно хит тем был батак было, когда ники хаддарин барбардана, он тон, те будет такая алла барисон на пугачева, ретен латана, когда борди он улла хангадилла хами бар болы. Ота касты туттан көрөмөт келинди. Она брая как отдырыт келинди. Она быйыл булла на тебе театр, онан ВКСХ дирекция ордут, проект дирекциятын. Она жюри бар болуа. Жюри бу именно сүймерди жюри. Эти ханга бутанды ол эфирге бар, бу Алексей Петенгүт эфирге барыкта. 10 күн хегер, 13 минутта би кадөлөлө айып бетем бик кадөлөкпөт. Бухатардан да болдар, бартын хим бика дырёк бусуа. Онна те улари дедаққа биақсы сезонга, НВК-сыға июлинаны международный фестиваль туақы бупет имени Шаляпина. Ялта Коракка, оны кыспы пехетін верден гран-при на албыда. Онна беге туақтамыт теренеммет бұйыл обладатель спецприза беге туақы ұтавытте. Сору. Кини бе это будет конкурс, а это дирекция это будет конкурс. Он на бартон бегу и ногта хпут, дирекция будет на бартон качиан, он на ту кора. Иннеганан репертуара на. Иннеганан бу сагата кадар холобара рехтарга ди. Это рылдык жер рехтарга. Мен ак берете улахан стимул болот дегени бу. Он на багар кажыктаган эме холобара. Ол конкурс кеме туура улахан сети келен нактырына дальше эме. Рыхыт бұтын сақар хейлігер бұл баққа бағатты бе бүтін Россияны барар, возможно, скалияды. Әріне бітті.